Utuku bwa gukira narua, aritwa ba cukuru ya nthaka ya Buriruri ntere cia Igembe ni bagomete na kumaruka cukuru iu ikarika riria mwarimu munene ethiritwe agitaririria wa cukuru iji niwe Kirimi Ntalala, aria ethiritwe akiuga muthenya ni kurari na mateta ja aritwa kuumania na gucererwa kwa migate gukinya cukuru, untu arathingatirire na kugura ingi kuuma Maua. Kuumirira au ariuga mathaene ja utuku nirio aritwa baragomere na gutirari na mateta jangi baugirite. Dennis Mugendi na rugono ruu nkuruki. Ni utuku mugomo jwa aritwa ba cukuru ya nthaka ya Bureruri iri iri gicigone kia ubunge kia Igembe Central, na aana babaingi ibakwonekana bari rwirone barabarene mwanya mwanya cia kuu Igembe, batorokete kuuma cukuru nyuma ya kugera ngero ya gukonyoranga bioni. Ukiaraniria na mwarimu munene Kirimi Ntarara, ariathira batamenya gitumi kiongwa kia aritwa ba kugoma, indi muthenya ibarokitie mateta nyuma ya migate gucererwa, mantu aratungatire ingi yaretwa. Watoto wamegoma na shida ilianza kitu saa 5 hivi, wakati mikate ilichelewa. Gari ya kuleta mikate iliharibika, ikawa mikate haiwezi kufika shule kwa wakati. Nikaorder mikate inunuliwe hapa Maua na mikate ikaletwa. Mikate ilichelewa kama saa 1 hivi, lakini watoto wote walikula mikate. Baadaye, jioni, watoto wa form 2 ndio walianza kusema kwamba mikate ilichelewa na lazima waende nyumbani. Kwa hivyo, baada ya kuingia entertainment, leo inakuwa ni siku ya entertainment, wakamaliza dakika kama 30 hivi, walianza kutupa mawe kwa laboratories, wakatupa mawe kwa administration block. Wengi wametoka nje, lakini kuna wanafunzi ambao wamebaki shule. Kama 90% hivi wametoka, kwa sababu wanafunzi ambao wako shule ni 109, lakini naambiwa wengine 30 wamesema watarudi shule. Kiri ikarika riri, uti muritwa aragwata banja, indi mwarimu ariuga kabubani ka nthuki iji guciita Gen Z igatonyete kinya macukuru, na kiria kirio ni aciari bae aana bao utaro. Wanafunzi walipoona askari, wengi walitoroka, lakini nataka kuhakikishia wazazi kwamba hakuna mtoto ambaye aliumia wakati huu wa ghasia. Na ningetaka kutoa ujumbe kwa wanafunzi ambao wako around school compound, warudi shule. Hakuna mtu ambaye atawauliza, na usalama uko wa kutosha. Wasiogope askari ambao wako hapa shule, kwa sababu wako hapa kulinda wanafunzi ambao wamebaki shule. Nasikitika kusema kwamba hii wave ya Gen Z, ya kwamba kila kitu kifanywe wakati huo huo bila kuchelewa hata kidogo, nadhani inaanza kuaffect shule zetu, kwa sababu niliwaeleza mikate imechelewa, na nikawaambia mikate italetwa, na kwa kweli ikaletwa na wakakula. Na baadaye sijui kwa nini swala hili lilileta shida baadaye. Kwa hivyo, wazazi, ni vizuri pia tushauri watoto wetu kwamba shule ni kama pale nyumbani. Kukiwa na shida, tunaitatua kwa njia ya usalama bila kusababisha ghasia, kwa sababu hii ni kuongeza hasara kwa mzazi. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, cukuru ni ya nthaka ya Bureruri, wandini ya Njia, Igembe Central, kaunti ya Meru.